kita akan kembali ke Jakarta, ya. Tentunya dengan segala kenangan yang kita rasakan selama di tempat ini, ya. Dan ini adalah perjalanan ilmu, bukan perjalanan hanya sekedar hiburan dan liburan, ya. Jadi jadikan sekecil apapun yang kalian terima, bisa terima di tempat ini, jadikan sebagai bekal, ya. Walaupun itu hanya semacam lentera kecil, seperti lampu dinding yang kecil gitu ya. Tapi kalau itu tetap dijaga untuk tetap menyala, maka insya Allah itu akan tetap menerangi. Jadi sekecil apapun lentera yang kita jaga, kalau terus kita pelihara, maka insya Allah itu akan menerangi dalam kehidupan kita. Insya Allah. Jadi mudah-mudahan yang kita laksanakan dari kemarin hingga hari ini sampai pulang nanti, kegiatan yang memberikan manfaat bagi diri kita, dan tentunya mudah-mudahan bisa disiarkan kepada yang lain hal-hal yang baiknya, ya. Mudah-mudahan ini menjadi kegiatan yang menjadi catatan amal baik kita di hadapan Allah, dan insya Allah ini menjadi kegiatan yang mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kita mengisi bagian kehidupan kita di dunia ini, ya. Baik, kita tutup dengan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la